Nyob zoo ib tsoom thwj tim sawv daws, ntawm no kuv yog Xeev Txwj Xeem Muas, kuv yuav los zom txog tus txheej txheem uas ntxhais vauv yuav mus tos niam tais yawm txiv tuaj tua npua noj thiab daws lub npe txwj npe laus rau tus ntxhais tus vauv. Ua ntej tshaj plaws tus ntxhais tus vauv yuav mus tos niam tais yawm txiv tuaj tua npua noj thiab daws npe laus no, tus ntxhais tus vauv yuav tau npaj dab tsi? Tus ntxhais tus vauv yuav tau npaj ib leeg ib ce khaub ncaws laus nrog hlab nrog qua rau niam tais los yog yawm txiv. Dhau qhov ntawd yog tus ntxhais tus vauv ho muaj yam khoom twg uas xav muab pub rau niam tais thiab yawm txiv los npaj li qhov koj muaj nawb. Xav muab me ntsis nyiaj rau niam tais yawm txiv coj mus muas noj muas haus los npaj li qhov koj muaj. Tiam sis txoj cai koj yuav tsum muaj niam ib ce khaub ncaws laus, txiv ib ce khaub ncaws laus nrog hlab nrog qua, hais txog ntawm txoj cai nawb. Thaum koj npaj tau li no lawm, ces koj npaj kom tau ib tug las npua yuav npaj tos niam tais yawm txiv tuaj tua npua noj. Dhau li ntawd, koj yuav tau npaj ib tug las npua thiab yuav coj los daws koj lub npe txwj npe laus. Ntuj thaum ub teb thaum i tej niam tej txiv poj ua tseg yawm ua cia, poj rhawv kab yawm rhawv kev mas tus npua daws npe laus no mas yog niam tais yawm txiv coj tuaj nawb, thiab khub qaib yuav hu plig los yog niam tais yawm txiv coj tuaj. Tab sis ntuj tom qab no ces txhua yam puav leej yog ntxhais vauv tag huv tib si lawm. Qhov no yog rhawv tshiab tom qab no xwb. Lub keeb tiam nquag ntuj ntawm teb chaws Nplog ntawd los, ib txhia thaum nyob rau ntawm peb lub teb chaws Nplog ntawd los yeej tseem yog niam tais yawm txiv coj tuaj. Tab sis dhau los mus rau keeb tiam tam sim uas peb twb tuaj nyob rau teb chaws Amelikas ntawm no lawm los, peb twb tsis siv txog qhov niam tais yawm txiv coj tuaj lawm nawb. Yog ntxhais vauv npaj huv tib si tos niam tais yawm txiv tuaj ces niam tais yawm txiv cia li tuaj nqee ntsuj nqee hlauv lawm xwb, thiab nim no muab lub npe txwj npe laus rau tus ntxhais tus vauv lawm xwb. Txuas ntxiv tom ntej no mus, piv li hais tias yus ho yog niam tais yawm txiv ne, yus ho yuav npaj dab tsi? Yog ntxhais vauv tuaj hu yus mus tua npua noj thiab daws npe txwj npe laus lawm, yus ho yuav npaj dab tsi? Txuas ntxiv qhov tom ntej no mus, kuv ho yuav zom tig hais tias yus ho yog niam tais yawm txiv ne, yus yuav mus daws npe txwj npe laus rau yus tus ntxhais thiab yus tus vauv no, yus ho yuav npaj dab tsi? Yam ib, koj npaj kom tau peb lub npe. Yam thib ob, yog koj muaj nyiaj koob nyiaj hmoov dab tsi, koj npaj kom tau nqa mus. Piv li hais tias ib khub nyiaj no los mas ob choj nyiaj, ib choj niam ib choj txiv no los mas nyob rau lub ntuj teb chaws ntawm Amelikas teb no, koj yuav tau npaj li ntawd. Los yog nim no ob peb puas nyiaj coj mus ua nyiaj koob nyiaj hmoov rau tus ntxhais tus vauv txhawb lub npe txwj npe laus. Tsis tas li ntawd, koj yuav npaj 100 dollar yuav mus txais luag txoj hlua npua na, thiab koj yuav tau thov ib tug tshus nrog koj mus no na niam tais yawm txiv na.